Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung pada ayat seterusnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dan qatilu, perangilah atau bunuhlah. Kita dah belajar banyak kali ayat ini, qatala ni. Hum, mereka. Jadi maknanya waqatiluhum, dan perangilah mereka atau bunuhlah mereka hatta, sehingga la, tiada atau tidak, takuna, terjadi lagi, akan terjadi lagi, fitnatun. Fitnah kita dah belajar sebelum ini, maksudnya ujian, maksudnya azab juga, dan ketiga maksudnya perbalahan di antara dua pendapat. Okay. Wa dan yakuna, akan terjadi, ad-din. Ad-din ini maksudnya agama. Din, kita selalu sebut din Islam, agama Islam. Jadi ad-din maksudnya agama, li, bagi, gabungan li dengan Allah, jadi huruf alif itu digugurkan jadi disambung lillahi. Jadi lillahi maksudnya untuk Allah Ta'ala atau bagi Allah Ta'ala atau semata-mata untuk Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Fa, maka, jika intahau, berhenti. Kita dah belajar juga sebelum ni, kalau mereka berhenti atau mereka berpaling, fa, maka, la, tiada lagi atau tidak, udwan. Udwan ini maksudnya permusuhan. Udwan maksudnya salah laku. Udwan juga maksudnya hukuman terhadap pesalah laku. Jadi maksudnya fala udwan ini maknanya tiada lagi permusuhan, tiada lagi perentangan, atau tiada lagi salah laku, atau tiada lagi hukuman ke atas yang salah laku tadi. Illa, melainkan, ala, ke atas, az-zalimin, orang-orang yang zalim, jamak. Kalau zalim, orang yang zalim itu singular, zalimin jamak orang-orang yang zalim. Jadi terjemahannya yang mudah, waqatiluhum hatta la takuna fitnatun, dan perangilah mereka sehingga tidak ada lagi fitnah, wa yakuna dinu lillahi, dan maka terjadilah agama itu semata-mata untuk Allah Ta'ala. Fa inintahau, maka jika mereka berhenti, fala udwana, maka tidak ada lagi balasan atau permusuhan ataupun hukuman terhadap pesalah laku, illa, melainkan, ala zalimin, ke atas orang-orang yang zalim. Jadi kita dah belajar beberapa ayat sebelum ni bagaimana apabila ada izin untuk berperang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, jadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melakukan rancangan dan mengadakan ekspedisi kecil di sekitar Madinah, kemudian mengadakan hubungan perjanjian dengan di sekitar Madinah. Jadi inilah yang persiapan yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan sungguh pun kalau terjadi peperangan itu, namun ada batas-batas yang Allah Ta'ala telah gariskan di sini. Jadi ayat ini pun sama juga. Allah Ta'ala memperingatkan kepada Rasulullah SAW dan umat Islam. Jadi peperangan itu boleh berlaku semata-mata apabila dilakukan untuk jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi disebutkan sini bahawa ad-dinu lillah. Jadi tidak boleh kita berperang atas alasan peribadi ataupun kita ingin benci kepada sesuatu kaum. Tak boleh. Hanya dibenarkan di sini adalah peperangan kerana di jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi fitnah ni pun supaya tidak ada lagi cubaan-cubaan, ancaman-ancaman yang datang dari luar untuk menghancurkan Islam lagi. Jadi bila izin tu izin berperang diberikan, jadi silakan berperang, tapi masih ada batas-batasnya bahawa kita lakukan peperangan tu untuk jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan supaya tidak ada lagi fitnah yang berlaku lagi untuk atau ancaman-ancaman untuk Islam. Jadi kadang-kadang orang ada yang silap, kan, ada beberapa kumpulan Islam
yang mengambil ayat ini mengatakan mereka mahukan di dunia ini hanya Islam saja. Tak boleh ada orang Islam seorang pun tak boleh. Jadi semuanya mesti dijadikan Islam. Jadi kalau siapa tak masuk Islam, mereka boleh dibunuh atau dipenggal kepalanya. Jadi ayat ini bukan bermaksud di sini. Ayat ini bila ada izin untuk berperang, jadi kita berperang semata-mata kerana jalan Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita perangi itu pun iaitu orang yang tentera, bukan orang awam. Bukan setelah berperang kalau ada sakit baki itu kita terus melakukan pembunuhan. Itu satu penafsiran yang salah yang mereka di luar sana tafsirkan seperti itu. Jika lihat ayat ini dikatakan bahawa semata-mata agama itu untuk Allah Ta'ala. Jadi mereka kata mereka boleh perangi orang-orang walaupun secara individu, walaupun peperangan dah habis, notis peperangan dah habis, tapi mereka tetap melakukan pembunuhan secara peribadi. Itu sebenarnya ayat ini tidak menuju ke arah itu. Ayat ini menunjukkan kepada peperangan yang berlaku di jalan Allah SWT, iaitu perang antara orang-orang yang mengangkat senjata memerangi Islam. Bukan selepas berperang individu pergi masuk ke rumah orang, ke kedai orang, berterusan melakukan pembunuhan semata-mata untuk mereka masuk Islam. Ini satu penafsiran atau pendapat yang salah. Kita lihat penjelasan seterusnya. Fa'inin tahau fala udwana illa 'alaz zalimin. Dan mereka berhenti, maka tidak ada lagi hukuman, tidak ada lagi balasan, tidak ada lagi permusuhan ke atas mereka illa 'alaz zalimin, kecuali orang-orang yang zalim. Jadi di sini ayat ini menerangkan bahawa kalau peperangan sudah berhenti, sama ada mereka yang memulakan peperangan sekalipun, kalau mereka dah mulakan berhenti daripada berperang, kita pun harus berhenti daripada terus memerangi mereka, dan tidak ada lagi permusuhan dan tidak ada lagi hukum lagi ke atas mereka. Sama ada mereka boleh bayar bayar denda ataupun mereka diberikan tugas, kemudian bebaskan mereka. Tidak ada lagi peperangan selepas itu. Kalau kata dah berhenti peperangan. Kecuali ke atas zalimin, ini yang dikenakan kalau orang-orang yang masih terus melakukan ancaman, kezaliman, yang terus sengaja ingin meneruskan peperangan, jadi di situ perlu diberhentikan ancaman-ancaman ini dan mereka perlu dibunuh. Ini yang dilakukan oleh Rasulullah SAW ketika Fatah Mekah, sekitar Mekah waktu itu masih ada lagi ancaman-ancaman yang cuba mengganggu gugat kedaulatan Islam. Jadi ini perintah Allah SWT, perangi mereka sampai tidak ada lagi fitnah di situ. Jadi ini ringkas saja sebenarnya, saya dah terangkan panjang lebar pada pelajaran yang lepas mengenai perkara ini. Baiklah, kita lihat ayat yang seterusnya. Asy-syahrul haram, asy-syahrul maknanya kita dah belajar juga, bulan. Haram ini bulan haram. Bisyahri dengan asy-syahri, haram dengan bulan haram. Wal hurumat, dan bulan yang disucikan atau bulan yang dihormati. Bulan-bulan yang suci. Kisas. Kisas ini ada hukum balasan. Kita dah belajar sebelum ini, saya dah ajarkan beberapa ayat sebelum ini, bagaimana kisas ini memang berlaku kalau katalah sampai terjadi perbunuhan, maka boleh dijatuhkan hukum bunuh daripada kerajaan atau pemerintah. Kalau kata pihak keluarga maafkan, boleh maafkan. Tetapi pemerintah tak boleh maafkan. Pemerintah tetap mesti menjalankan hukuman tadi. Balasan tadi, kisas tadi. Ini pun saya dah terangkan panjang lebar dalam kelas yang sebelumnya. Faman, maka barang siapa iktada, melebihi atau melampaui batas, ala ke atas, kamu, alaikum, jadi gabung jadi alaikum, ke atas kamu, maka iktadu, maka lakukanlah sama juga, melampaui batas atau menyerang mereka, ala ke atas ke atasnya, dengan misli, dengan sama seperti itu. Nanti saya terangkan maknanya. Apa-apa iktada, apa yang mereka lakukan yang melampaui batas tadi, ala
ke atas kamu, ke atas kamu. Wa dan ittaqu, bertakwalah Allah bertakwalah kepada Allah Ta'ala. Wa dan a'lamu, dan beramallah. Dan ketahuilah. Jadi ilm. Dan sebenarnya ilm, ketahuilah. Anna, sesungguhnya Allah Ta'ala. Ma'a, beserta atau bersama. Al-muttaqin, orang-orang yang bertakwa. Jadi terjemahannya yang mudah. Asyahrul haramu bisyahril harami. Wal hurumatil kisas. Ini dari bulan haram dengan bulan haram yang lain dan bulan-bulan yang suci, dan ada hukuman kisas juga. Famani i'tada, dan barang siapa yang melampaui batas, alaikum, ke atas kamu, fa'tadu, maka kamu pun lakukanlah serangan atau melampaui batas tadi, alaihi, ke atasnya, bimisli, sama seperti ma'tada alaikum, sama mereka lakukan balasan atau melampaui batas tadi ke atas kamu. Wattaqullaha, dan bertakwalah kepada Allah Ta'ala. Wa'lamu annallaha ma'al muttaqin, dan ketahuilah sesungguhnya Allah Ta'ala beserta dengan orang-orang yang muttaqin. Jadi ayat ini menerangkan bahawa bulan-bulan yang haram itu maksudnya haram maksudnya yang dilarang di dalamnya. Jadi ada kesucian di dalamnya itu. Jadi bulan-bulan haram ini iaitu Zulkaadah, Zulhijjah, kan, Muharram dengan Rajab. Ini adalah bulan-bulan yang haram, yang dilarang diadakan peperangan di dalamnya. Jadi maksudnya di sini perlu menjaga kesucian. Jadi Allah Ta'ala ingin mengadakan satu tempoh, kalau kata pun terjadi peperangan, tapi jangan berperang dalam bulan-bulan ini untuk menjaga kesucian Kaabah tadi. Jadi kalau boleh jangan diadakan peperangan dalam bulan ini. Ini diajarkan akhlak kepada Rasulullah SAW dan orang Islam. Supaya jangan dilakukan peperangan, terjadi peperangan dalam bulan-bulan haram ini. Dan wal hurumat, dan bulan-bulan suci yang lainnya. Jadi ini yang diajarkan untuk menjaga kesucian Kaabah tadi. Tapi kita dah bagi tahu juga sebelum ni, kalau mereka yang sengaja melampaui batas, maka kita terpaksa juga. Sekalipun bulan haram ke, bulan haj ke, terpaksa berperang, maka Allah Ta'ala pun izinkan. Ini ayat buktinya daripada ayat yang seterusnya. Famani tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma'tada alaikum. Dan barang siapa yang melampaui batas ke atas kamu, maka kamu juga boleh melakukan hal yang sama ke atas mereka. Jadi di sini bukannya maksud kita balas-membalas. Ini sama dalam ayat di awal surah Al-Baqarah yang kita belajar sebelum ni, bagaimana orang-orang kafir ini ingin mentertawakan orang-orang beriman dan mereka memperolokkan Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala jawab, Allahu yastahzi'u bihim. Allahu yastahzi'u bihim. Allah Ta'ala pun memperolokkan mereka. Bukanlah Allah Ta'ala memperolokkan mereka, tapi ayat ini gambaran macam seperti Allah Ta'ala membalas mereka sebenarnya. Jadi daripada olok-olok mereka itu, Allah Ta'ala memberi balasan ke atas olok-olokan yang mereka lakukan itu. Sama juga di sini. Kalau mereka melampaui batas, maka yang dikatakan bimisli, yang dikatakan di sini bimisli ma'tada alaikum, ini maksudnya sebenarnya ada balasan untuk mereka kalau mereka melampaui batas. Jadi maksudnya ada izin untuk kita berperang kalau mereka sengaja melanggar syarat-syarat ni, sama ada bulan haram ke, atau berdekatan dengan Kaabah ke, ataupun berdekatan dengan rumah-rumah ibadat lainnya. Tak semestinya di Kaabah, ataupun di tempat lain pun, sekalipun berdekatan dengan tempat-tempat ibadah, kalau mereka benar-benar melakukan kezaliman, memulakan peperangan, jadi ada izin daripada Allah SWT untuk memelihara tempat-tempat suci tadi. Sama jugalah macam kita terjadi dalam jemaat ini, bahawa mereka ada rancangan untuk menghancurkan Qadian. Nak hancurkan Masjid Aqsa, Masjid Mubarak, Basti Mubarak. Jadi kerana mereka dah merancang seperti itu dan niat seperti itu, dan mereka dah berkumpul di sekitar Qadian pada waktu itu, zaman itu, jadi kita dibenarkan untuk menjaga tempat-tempat suci, kita dibenarkan untuk mempertahankan diri. Jadi kalau mereka masuk, memang ada balasan untuk mereka nanti.
Dan itu ada beberapa perkara yang terjadi, cuma itu tidak dinyatakan secara detail. Tapi semasa saya di Kadian, saya pernah dengarlah daripada orang-orang Darwish menceritakan beberapa perkara yang terjadi. Jadi ayat ini ke arah itu juga. Tak semestinya di Kaabah, maknanya di tempat-tempat suci yang lain, kita masih boleh mempertahankan kan tempat-tempat yang suci. Wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah Ta'ala, wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Jadi yang ditekankan di sini, kalau sekalipun kita berperang, masih ada batasnya. Kita perlu mempunyai sifat rasa takwa kepada Allah SWT, takut kepada Allah SWT, takut daripada melakukan dosa, takut jangan menjadi berlebihan atau melampaui batas. Walaupun dalam peperangan, kalau kita lihat pihak di luar, dunia luar, tengok macam mana kalau mereka berperang. Kalau mereka dah masuk sesuatu kawasan, masuk satu daerah, tengok apa mereka lakukan. Mereka banyak melakukan kerosakan, kan, membuat kecacatan, tidak menghormati orang-orang di situ. Jadi banyak yang berlaku perkara-perkara buruk kalau terjadinya peperangan. Tetapi untuk orang-orang Islam, Allah Ta'ala beri peringatan, wattaqullah wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Jadi sekalipun dalam peperangan, mesti ada batasannya dan perlu ada rasa takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Takwa kita dah belajar sebelum ini, maksudnya dia seperti tameng, pelindung kita daripada melakukan dosa. Jadi kalau kita ada takwa kepada Allah SWT, ini akan memelihara kita daripada melakukan dosa, sama ada ketika berperang. Jadi lanjut nanti kalau ada siapa nak tahu lebih lanjut, nak terjelas lebih lanjut, nanti dalam sesi soal jawab nanti. Kita sambung ayat seterusnya. Saya usaha untuk habiskan ayat ini, sebab ayat seterusnya nanti dah mengenai bulan Haj. Tapi ayat ini masih berkaitan dengan ayat yang beberapa ayat sebelum ini. Wa dan anfiqu, infakkanlah atau belanjakanlah, nafakah. Maknanya kita belanjakanlah. Kita dah belajar dalam surah Baqarah pun sebelum ni. Allazina yunfiquna, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata. Betul? Allah apa tu? Infak fisabilillah adalah ayat, saya dah lupa pula, tak terlintas di fikiran ni. Jadi infak maknanya berbelanja di jalan Allah SWT, fi dalam, sabil jalan Allah. Infak fi sabilillah, maka belanjakanlah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Wah dan la, janganlah tulku. Tulku ni maksudnya temukan atau masukkan. Jangan kamu masukkan bi dengan ID, tangan, aidikum bi aidikum, dengan tangan kamu, ila, ke arah tahlukah. Tahlukah ini maksudnya kehancuran atau kebinasaan. Ini maksudnya tahlukah, halak. Kalau bahasa Urdu panggil halak. Maknanya hancur, rosak dan sebagainya. Wah dan ahsinu, dan berlaku ihsan. Inna, sesungguhnya Allah sesungguhnya Allah Ta'ala, yuhibbu, mencintai, daripada habba muhabbat, muhabbat cinta, yuhibbu, mencintai, al-muhsinun, orang-orang yang berlaku ihsan, orang-orang yang berbuat kebaikan. Jadi terjemahannya yang mudah, wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aidikum illa tahluka. Dan berbelanjalah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, dan janganlah kamu masukkan tangan kamu ke arah kehancuran, ke arah kebinasaan. Wa ahsinu, dan berlaku baiklah dan berbuatlah kebaikan. Innallaha yuhibbul muhsinin, sesungguhnya Allah Ta'ala mencintai orang-orang yang membuat kebaikan. Jadi di sini ada orang salah faham. Maknanya kalau kita berbelanja di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, itu kita membinasakan diri kita. Sebab apa? Kita perlukan, memang semua orang cintakan wang, kita perlukan wang. Tapi kalau kita berikan untuk jalan Allah Subhanahu Wa Taala, ini kita membinasakan diri kita. Jadi mereka terhalang daripada untuk membelanjakan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan untuk kita membelanjakan jalan Allah Subhanahu Wa Taala, dan janganlah kita meletakkan tangan kita, masukkan ke dalam rekening
ke dalam kehancuran. Jadi maksudnya di sini yang sebenarnya ialah apabila terjadi peperangan, memang kita perlu banyak perbelanjaan. Tak kira di zaman mana pun, semua zaman Nabi, Anbiya, mereka perlukan kewangan untuk menghadapi sesuatu perjuangan. Termasuklah Rasulullah SAW, ketika berlaku peperangan, Rasulullah SAW mengumpulkan sahabat-sahabat dan bertanyakan kepada mereka, siapa yang mahu berkorban dalam perang kali ini? Jadi sahabat-sahabat itu berlumba-lumba dalam menyalurkan sumbangan mereka untuk peperangan. Jadi ayat ini kalau kita kedekut, kalau kita tidak mahu berbelanja di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, ini akan mengundang kehancuran buat diri kita. Sebab apa? Bila dalam terjadinya peperangan, jadi memang kita memerlukan perbelanjaan. Sama ada kerajaan ke, para nabi ke, mereka perlukan mal tadi, kewangan tadi untuk melancarkan peperangan atau untuk menggerakkan ekspedisi peperangan tadi. Jadi kalau kita kedekut, kita menahan diri kita daripada berbelanja di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang dikatakan kita masukkan diri kita dalam kehancuran. Sebab apa? Kalau katalah sesuatu kerajaan, sesuatu negara sedang berlaku peperangan, jadi sangat berulang-ulang sekali saya kata memang sangat kita perlukan kewangan. Jadi sama ada kaya, sama ada miskin, mereka perlu menyumbang untuk menyokong kerajaan itu. Jadi kalau kita berjaya dalam peperangan itu, insya-Allah kita akan dapat kembali kedaulatan, kekayaan negara kita makmur. Bayangkan kalau negara kita kalah, kita dijajah. Dan tak guna juga duit yang kita simpan nanti, semuanya akan jadi tak laku. Emas yang kita sorok-sorok tadi nanti orang datang akan curi duit kita. Buktinya kita lihat bagaimana pernah terjadi di negeri Iraq, di negara Iraq. Kan? Habis negeri itu hancur bila kalah dalam peperangan, duit diorang bawa keluar negeri pun orang jual pun tak laku. Jadi sepatutnya sebelum negara itu hancur, perjuangan itu hancur, perlu kita berkorban untuk jalan Allah SWT, untuk berkorban. Begitu juga ketika Jerman menghadapi peperangan. Waktu itu Jerman minta bantuan daripada orang-orang Yahudi. Untuk mereka kaya, waktu itu mereka banyak duit, banyak perniagaan. Mereka berkorban, belanja untuk peperangan. Tapi mereka tidak mahu belanja dalam peperangan itu. Akhirnya apa terjadi? Akhirnya mereka ramai dibunuh oleh kerajaan pada waktu itu. Sama juga ada zaman Rasulullah SAW ketika berlaku peperangan, minta daripada orang-orang Yahudi. Mereka pun tidak mahu bersama-sama berkorban. Mereka kata tak perlu kita berkorban dalam peperangan ini. Jadi kerana mereka menahan diri mereka daripada berbelanja untuk peperangan ini, akhirnya mereka pun disingkirkan daripada Madinah. Jadi ini dalam banyak sebenarnya dalam skala kecil ke, skala kerajaan ke, negara ke, kalau betul-betul dah terjadi peperangan, kita semua harus turun tangan berkorban untuk berbelanja, menyelamatkan negara kita atau agama kita. Jadi ini yang diajarkan oleh Islam, bahawa kalau dah terjadi peperangan, semua harus terlibat dalam untuk menjayakan peperangan itu. Jangan kita kedekut. Sebab apa? Kalau kita kedekut, kalau terjadilah kekalahan, wang pun habis, tanah kita pun boleh habis, emas yang kita simpan tu pun akan habis, orang akan rampas. Dan sebenarnya banyak makna lagi di sini. Saya tidak mau panjangkan. Kemudian, wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Dan berlaku kebaikanlah, berbuat baiklah, kerana sesungguhnya Allah Ta'ala mencintai orang-orang yang baik. Jadi, ini peringatan untuk orang-orang yang kaya sekalipun. Kan, kalau mereka boleh membuat kebaikan, dan kita tahu kalau dah terjadi peperangan akan banyak berlaku serba kekurangan. Ada orang yang tak ada pekerjaan, ada yang tak boleh keluar pergi bertani, kan, production kurang. Jadi Allah Ta'ala galakkan dalam saat yang getir seperti ini, kalau orang-orang yang berkemampuan, mereka harus menyalurkan bantuan kepada orang-orang yang tidak mampu. Tidak rugi, insya-Allah Ta'ala, Allah Ta'ala akan balas kembali. Sama juga ataupun orang-orang yang pergi berperang dan orang-orang yang tidak pergi berperang, yang tinggal di belakang, mereka pun harus berbuat baik
membuat kebajikan dan menjaga keharmonian bandar itu. Jagalah keluarga-keluarga yang ditinggalkan itu. Janganlah kita rosakkan apabila kita diamanahkan di belakang, tapi kita rosakkan keadaan di satu bandar atau kampung itu. Ini Allah Ta'ala beri peringatan. Walaupun orang yang tinggal di belakang, mereka harus berlaku ihsan. Sesungguhnya Allah Ta'ala mencintai orang-orang yang melakukan ihsan, melakukan kebaikan. Janganlah rosakkan keadaan lagi. Ini ayat ini pun maksudnya begitu. Jadi ini ayat ini semuanya sekitar tentang ketika berlakunya peperangan dan kita digalakkan untuk berbelanja dan kita digalakkan untuk membantu yang lain, sebab dalam keadaan dunia sedang berperang atau negara sedang berperang memang akan banyak serba kekurangan. Kita pun pernah mengalami di Malaysia ni bagaimana sumber makanan pun kurang, orang makan ubi kayu dan sebagainya. Jadi perlu kan, kalau yang orang yang berada itu perlu belanjakan, dan kalau kata mereka tinggal di belakang, bantu yang lain. Sebenarnya banyak contoh sebenarnya kalau kita nak sampaikan. Jadi alhamdulillah kita sebagai orang Islam kan, kita memahami, alhamdulillah ayat ini memang sangat memberi pelajaran kepada kita. Kalau katalah terjadi lagi akan datang kan, tak kiralah di mana-mana kita berada, kalau kata benda ini terjadi, ingatlah ayat ini bahawa kita perlu berkorban dan kita perlu terus melakukan kebaikan. Jadi dengan kurnia Allah SWT juga, insya-Allah Ta'ala di akhir zaman ini tidak ada lagi peperangan secara fizikal, sebab kedatangan Imam Mahdi itu dia akan menghentikan peperangan. Kalau ada peperangan, dia akan cuba hentikan peperangan itu. Tapi peperangan secara intelektual itu masih berterusan. Orang-orang menyerang Islam secara intelektual dan melalui buku, melalui video dan sebagainya. Jadi perjuangan itu masih diteruskan. Maka itulah dalam jemaat kita mempunyai canda. Canda inilah kita perbanyakkan kita punya program pentablighan, program peace symposium dan sebagainya untuk membetulkan keadaan dunia ini yang membenci Islam, yang memperolokkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dengan cara intelektual juga kita menjelaskan kepada mereka. Maka itu untuk program-program ini semua juga memerlukan kewangan. Jadi dari mana? Dengan kurnia Allah Subhanahu Wa Taala, dalam jemaat kita ada satu kewangan yang dipanggil canda, dan canda itu digunakan untuk penyebaran Islam, pengiriman mubalik-mubalik ke seluruh dunia, dan banyak lagi pembinaan masjid, sekolah dan sebagainya. Jadi bertuahlah, bersyukurlah kalau anggota jemaat yang memahami hakikat ini, hikmah ini, bahawa kalau kita berbelanja di jalan Allah SWT, insya-Allah Ta'ala kita tak akan rugi. Baiklah, untuk ini saja pada kelas hari ini. Nanti kalau ada soalan atau tambahan silakan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.